Чӑвашавтотранс предприяти халӑха турттарма пӑрахнине эпир пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх халӗ маршрутсем халӑха вӑхӑтлӑх турттаракан усламҫӑсен аллине куҫнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Нумаях пулмасть Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ Чӑвашавтотранс шӑпине пӑхса тухнӑ. Утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа халӑха турттаракан автобуссем хулара, ун хыҫҫӑн муниципалитетсем хушшинче турттарма чарӑннӑ. Халӗ маршрутсем усламҫӑсен аллине куҫнӑ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, пассажирсем улшӑнусене туйман. Хӑш-пӗр маршрутсенче ҫеҫ тӳлев хакӗ ӳснӗ. Транспорт вӑхӑтра ҫӳрет, ку енӗпе йывӑрлӑхсем ҫук. Хӑш-пӗр маршрутсемпе автобуссем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене Чӑвашавтотранс предприяти халӑха вӑхӑтлӑх турттаракан усламҫӑсене тара панӑ. Ҫул ҫӳремелли уйӑхлӑх билет маларах илсе хунисене вара укҫи-тенкине тавӑрса парӗҫ. Ӑна валли пӗрлӗхлӗ транспорт карттипе тивӗҫтерекен офиса ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.